Segundo del medio de pista, ¿no? Primero, Arnaldo González, Atletismo Corrales, Peñalá. Tercero, Ricardo García, Atlética Medicina, Cuadriga. Cuarto, Gonzalo Suárez, del Colegio Médico, 56. Quinto, 36. Lucas Albalá, 775. Recuerda. Altura. Llegó hasta 1,91. Si lleva la pértiga arrastrándola pol suelu, otros llevan al aire. Lucía.